Ma laulan leelades, sest no kes ei tahaks laulda Eesti parimas neidrikooris, koos oma heade sõprade ja parima dirigendiga. Ma armastan koorimuusikat ja mulle meeldivad väga sellised kooriproovid, kus on laul ja tants ja naer kõik ühes koos. On nii eriline selle kollektiivi juures, kuidas iga laulja pingutab. Me teeme küll koos nalja ja meil on hästi lõbus, aga kui on õige hetk, siis kõik võtavad ennast kokku, teevad asjad ära ja annavad endast maksimumi. Ja meil on ka super dirigent, kes suudab oma keha, keele, näo, ilmete ja sõnadega anda edasi selle, mida ta meil tootab. Ja kuidagi maagiliselt me kõlamegi kokku nii nagu vaja on. Leelas olen ma ümbritsetud suurepäraste inimestega, kes on suutnud mind siin kooris hoida juba 10 aastat. Mulle meeldib Leelode juures kõige rohkem see, et sõites mööda Eestimaad on peaaegu, et iga linn tuttav just tänu laagritele ja esinemistele. Me saame osa väga erinevast koorimuusikast. Repertuaar on parajalt raske, mille juures saab alati muusika tegemist ja koostaolmist nautida. Isegi harva proove tehes me suudame väga edukalt esineda või võistelda konkursitel. Ja minule me Leelode juures kõige rohkem meeldibki see soojus, kui ma laululaagrisse tulen, siis alati meil on hästi selline soe ja armas õhkkond, et me näeme vaeva ja me panustame hästi palju, et me oleksime tasemel, aga me ei unusta üksteist ära ja me hoolime üksteist väga palju. Tule sina ka Leelodesse! Saada meile üks a cappella laul aadressile leelotajad@gmail.com ja me võtame sinuga ise ühendust. Leelodes! Meil süda laulab.